Karbi Anglong along ta rong kachivit pen Holi arong-aje kapangchenglo. 24 hamphang asong atum pen birta amei kepha longle aron aputhak BTC chief aphan kachoro. Shillong Karbi Students Association atum pen ta 70 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimodun. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon ik tha birta angton pen. Lirlir lorlor arong kachivit pen Karbi Anglong along ta Holi mate Phagua arong-aje pangchengpon tanglo. Karbi Anglong arongsopi Diphu along ta there isi adap pen adilung dilung long-ang kachivit pen Holi arong-aje pangchenglo pu abirta chipi seroi. Holi mate Phagua arong-aje apharman Thangthang 28 arni Diphu rongsopi pen an akulat athengno along ake-er, akelir, akelu, ake-et, hipi arong haihui kechorji aphan pura kelan pado. Kachethan hur alam, Ramchandra, Sita lapen Laxman atum ningkan 14 ajak habit ingnam along chepatudet aphi puthot arongsopi Ayodhya along kachevang ahutsi rong asor kachehok pen laso arong-aje kebi pangchenglo. Non ke laso arong-aje Suminda Rangkang along ta talon pangchenglo. সবে যেনে ভালকে খেলক, আমি আশা কৰিছোঁ, ছেফটি মতে খেলক। সেইকাৰণে এবাৰ কালাৰ্ছবোৰো আনিছোঁ, মানে উইদাউট কেমিকেল নাথাকা কালাৰ্ছবিলাক এইকেইটা বিক্ৰী কৰি আছোঁ আমি। আৰু যিমানটো পাৰোঁ ভালকে যাওক আৰু হোলীটো, সেইটোৱে বিচাৰিছোঁ আৰু। Karbi Anglong 24 ahamphang asong pen there isi arni Diphu Binapani PHE IB along longle phelang aputhak isi birta amei padopon. Birta amei along songja apo atum Chakma Autonomous District Council lapen Boro Territorial Autonomous Council kechari abangphu atum inglong akhei kali akhei aphan longle phelang kacheparideng longle akengkam kachejor ke mesen pusi pherangke aphan than pachini. Specially বোধহয় খুব কম। সেইকাৰণে। অ, কাৰ্বি নহয়, ট্ৰাইবেলৰ ভিতৰত কম। মিজোতো থাকিব পাৰে, বহুত আছে মিজোসকলৰ। কিন্তু আমাৰতো খুব কম। সেইকাৰণে, আৰু মিজোসকলেতো তেওঁলোকে মাতিলেও ইয়াত নাহে, তেওঁলোকে নিজৰটোৱে তেওঁলোকে বেছি চিন্তা কৰে। নিজৰ কথাটো তেওঁলোকে ভালকে চায়, বেছি চিন্তা বুলি নহয়, ভালকে চায় তেওঁলোকে। সেইকাৰণে সেইটো প্ৰব্লেমটো তেওঁলোকৰ এক্স চাৰ্ভিচমেনসকলৰ ৰিহেবিলিটেট কৰিবলৈ, আমাৰ schedule tribe x চাৰ্ভিচমেনৰ rehabilitate কৰিবলৈ এইটো প্ৰব্লেম নাই। কিয় প্ৰব্লেম আমাৰ কাউন্সিলে লৈছে আমি বুজিব পৰা নাই। আমাৰ প্ৰব্লেম বহুত বাকী আছে। এইটো যিটো প্ৰব্লেম নহয় সেইটোকে তেওঁলোকে ভাৰ লয়। কিয় কৰে এইটো? সেইকাৰণে এইটো ৰংহাঙে যিটো কৈছে এইটো সঁচা কথা। কোনোবা তেওঁলোকক ভয় দেখুৱাইছে হ'বলা। সেইকাৰণে আমি যদি আইন মতে নকৰিলে নিমকম্পুপ নিচিনা হ'ব বুলি আমি কৈ থকা, কোৱা কাৰণটো এইটো হৈছে। Methang akhei alongle phelang aphan karjap hai BTC a CEM Hagrama Mohilary aphan songja atum choro. Songja atum birta amei along Karbi aphan ser 1000, Kuki aphan tolsung lapen Dimasa aphan salai 600 pathenangji pusi alanglitum ningje. এইটো আমি এটাতো সেই চাকমা autonomous council, তেওঁলোকে ইলেকশ্যন ল' আৰু voter list ৰুলটো তেওঁলোকে নিজে বনালে আৰু তেওঁলোকে একশ্যনটো লৈছে। নন ট্ৰাইবেলসকলৰ নামটো চব কাটি দিলে। ইয়াত আমাৰতো কাউন্সিলে একো কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে আমি PIL কৰিবলগীয়া হ'ল। কিন্তু PIL কাৰণেতো কাউন্সিলসকলেতো ৰৈ থাকিব নালাগে। ছিক্স শ্বিডিউলতে লিখা আছে, এতিয়াও কৰিব পাৰে। PIL finalise হ'লেও নহ'লেও তেওঁলোকে কাম কৰি থাকিব পাৰে। ছিক্স শ্বিডিউলটোহে, Sixth Schedule is a constitution. সেইকাৰণে ছিক্স শ্বিডিউলটো হাইকোৰ্টতকৈ ওখ বস্তু। হাইকোৰ্ট বা ছুপ্ৰিম কোৰ্টো ছিক্স শ্বিডিউল কি কয় বা কনষ্টিটিউশ্যন কি কয়, এইটো ইণ্টাৰপ্ৰিটহে কৰিব। তেওঁলোকে বেলেগ অৰ্ডাৰটো নিদিয়ে নহয়। সেইকাৰণে কাউন্সিলে এইটো কৰিব লাগিছিল, ল' বনোৱা under paragraph 2 sub paragraph 7 আৰু নন ট্ৰাইবেল ইলিগেলসকলক দেই, non tribal illegal, চব নন ট্ৰাইবেল বুলি আমি কোৱা নাই, নন ট্ৰাইবেল ইলিগেলসকলৰ নামটো কাটি দিব লাগে। সেইটো কৰা নাই এইটো। আৰু এটা কথা হৈছে, আমি আজি হাগ্ৰামা মহিলাৰী চাহাবক আমি কংগ্ৰেচুলেট কৰিছোঁ, কাৰণ তেওঁ ছিক্স শ্বিডিউলটো ধৰি সেইটো মতে একশ্যন ল'বলৈ বিচাৰিছে আৰু কৰাটো আৰম্ভ কৰিছে। তেওঁলোকে এক্সিকিউটিভ কাউন্সিলত পাছ কৰিছে। Executive council pass কৰিলেতো মেইন কাউন্সিলতো পাছ হ'বই, এছেম্বলিতো পাছ হ'বই তেওঁলোকৰ এছেম্বলিত। আৰু তেওঁলোকে ল' মতেহে কৰিম বুলি কৈছে। ইলিগেল নন ট্ৰাইবেলসকলকহে মাটিটো যিটো বিক্ৰী কৰা হৈছে, সেইবিলাক চেল ডিডবিলাক কেঞ্চেল কৰিব আৰু পাৰ্মিশ্যনবিলাক কেঞ্চেল কৰিব। আমাৰ ইয়াতো কৰিব লাগিছিল। Shillong Karbi Students Association atum ta Karbi Anglong House Shillong along Thangthang niphai 28 arni chetongpet pen Ru Semsonsing Ingti karli arni kachikimodun abirta KAT News along birta nangle. Karbi Anglong House along Shillong Karbi Students Association atum 70 angdeng Ru Semsonsing Ingti karli arni kachikimodun. Shillong Karbi Students Association amaiphu Rup Kumar Inghi pensi milur kekai sai japonlo. Dunmaiphu Amos Ronghang pen Ru Semsonsing Ingti akai lamo thanponlo. Labangso kachikimo asai along coordinator Binson Teron, kongchunbang Tedison Kramsa pen chenglok Shillong along lo charli ariso ejang atum chetongdun rinti pusi birta ripdunlong. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mung tupurik sinang. Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035, Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org, or you can also email at the given address. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. KSYC lapen USU ke-e langhin aro atum chelangpet pen Thangthang niphai 28 arni 70 angdeng Ru Semsonsing Ingti karli arni kachikimodun abirta KAT News along langhin pen birta nangpali. 70 angdeng Ru Semsonsing Ingti karli arni Langhin Jaipong havar along ta kachikimodun. Alanglitum pen candle lapen agarbatti kekaipon pado. Lapen Ru Semsonsing Ingti aphoto along abangphutin ta mir apu pajirponsi kachikimo asai padoponlo. Kachikimo asai kepamanpon along Karbi Students and Youth Council Langhin aro achunbang Ranjan Tokbi, KSYC Tiri PMI pen Bikrom Kro, United Students Union of Karbi Anglong Langhin aro pen Sarpangri Ingti lapen USU ke Tiri PMI Games and Sports achunbang Rustom Tokbi atum patirpiponsi kachikimo asai padoponlo. Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along kepadopon 90 angdeng Varsity Week Thangthang niphai 28 arni cultural rally padoponsi pajutpontanglo pusi KAT News Channel apherangke pen birta nangpali. Assam University Diphu Campus pen Diphu Govt Higher Secondary School pathu aklam along Thangthang niphai 22 pen niphai 28 arni an ingdeng 90 Varsity Week ni throksi apharman kepadopon pini Thangthang niphai 28 arni pajutpontanglo. Kepajut arni cultural rally padoponsi Diphu ahithi angkang pithe paledamsi puthot pathu aklam along paledamthu. Labangso cultural rally along methang methang a-department lapen methang methang apindeng sumpot chipindeng pensi cultural rally aliralon pen piponlo pusi birta longdun. এই শোভাযাত্ৰাৰ জৰিয়তে আমি আমাৰ ছাত্ৰ সমাজৰ মাজত থকা বিভিন্ন সংস্কৃতি, তেওঁলোকৰ ট্ৰেডিশ্যনছ, কালচাৰ, এইবিলাক আমি দেখুৱাবলৈ যত্ন কৰোঁ। একে সময়তে আমাৰ যে ঐক্যতা আছে, এই ঐক্যতাৰ জৰিয়তে আমাৰ ঐক্যতা আমি দৃশ্যমান কৰি উঠোঁ। আৰু এইটোৰ জৰিয়তে আমি আমাৰ ডিফুত থকা আমাৰ ডিফু চৌহদ আমাৰ সাধাৰণ ৰাইজৰ মাজত জনপ্ৰিয়তা গঢ়াৰ কাৰণে এক প্ৰচেষ্টা বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ। সেইকাৰণে আমি প্ৰতি বছৰে আমি এই ৰেলীটো, সাংস্কৃতিক শোভাযাত্ৰাটো আমি আৰম্ভ কৰোঁ। Birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.